ac ar ddiwrnod ail rownd Cwpan Cymru, a fydd gan y dre newydd ddigon o jiws i giro Llanberis. Mae'r nefoedd boes o dan y sêr yn Penbynta mor Llanberis. Hogyn lleol oedd yn dychwelyd adra pnawn yma wrth i Mark Lloyd Williams fynd nôl i Llanberis i chwarae'n erbyn i glwb cynta, clwb Arelwyd ar 1 adeg gan ei dad, y jiws gwreiddiol. Ond y cwestiwn mawr ydy, a fyddai prif sgoriwr uwch gyngred Cymru dros y blynyddoedd yn dathlu petai'n sgorio heddiw? Na, chydig bach low-key llysuniol yna. Na, mae'r clwb dod oedd yna fi pan i'n fyngat ac yn i'r ysgol. Y blaw, clwb Llanber, swn i'n lle dwi wedi bod drwy gydol yng Ngyrfa. 5 munud ar 20 gymryddi i'r freuddwyd o gyrraedd trydydd rownd y cwpan droi'n hunlle i Llanberis, a hynny efo help y mab Afradlon, Penia Jiws a Craig Moses yn llwydo'n gelfydd i'r dre newydd. 2 funud yn ddiweddarach, daeth llygedyn obaith wrth i'r darans daro nôl. Gwaith da gan yr asgellwr Andy Clark a'i groesiad perffaith yn canfod pen Jason Joyce. Y cae bach yn siwtio'r tîm cartra. Yna, i gwblhau 3 munud gwallgo, methodd Llanberis a chlirio Perig yn dilyn cic gornel i wir Darren Ryan. A phen Moses y tro yma yn canfod cefn y rhwyd, ail gol y gêm i chwaraewr dan 45 Cymru. Teg ydi deud fod y tîm cartra wedi bod yn gystadleol trwy gydol yr hanner cynta, ond torwyd i calona funud cyn yr egwyl. Pel uchel i mewn i'r cwrt, a foli gan pwy arall ond? Mark Lloyd Williams, ei 9fed gol o'r tymor, ond sylwch ar y diffyg dathlu, Jiws yn cadw at ei air. Efo'r gêm wedi lladd gan y gol cyn hanner amser, gwelodd y dorf fwyaf ar ffordd padar nes blynyddoedd, y gêm yn llithro'n bellach o afel Llanberis efo hanner awr yn weddill. Yr ymosodwr profiadol Tommy Mutton sy'n newydd ymuno ar dre newydd, yn ei gwneud yn 4-1. A chwta 2 funud yn ddiweddarach, yr hogyn lleol eto'n chwarae ran yn chwalu'r darans yng nghysgod chwaral Dinorwig. Ei ergyd yn disgyn i Glenn Tolly a'r capten yn sicrhau nad oedd hi'n nefoedd boys o dan y sêr i hen bentre bach Llanberi. Mae'n i falch wedi cael gol, llawer o athletau chwaith, ond na, beth bwysica rwy'n meddwl bod ni wedi dod yma, wedi gwneud y gwaith yn broffesiynol ac di ennill y gêm.